Lwak me Acholi kaka lwor man labak dog ladit mawa omoro. An tin abino i tim i got Ajulu pi bako doga ni kwariwa omyero oyeriwa litino Acholi litino bulu matino wek gin gucwal dwon Acholi me nenone ni Acholi gamene me Uganda kacel ki wi lobo oculogi. Lwak me Acholi pekowa pe o i gik. Gin ma otimme ma lutelawa macon ma wan obedo ka terogi weng gin ngeyo ma gin pe otimo en aye tin an abino ka bako doga ni tipo pa kwariwa ominiwa lutela oyab wang Acholi wek kinong lutela ma gin obitero dwon Acholi weki gamente me Uganda kacel ki wi lobo gin gucul aculi. Lwak me Uganda atamo ni wun wungeyo ni lweny obedo i lobo Acholi kany pi mwaki pyeraryo wiye aryo. Ento cik me wi lobo waco ni lweny ka obedo i lobo mo-ni bot kaka mo-ni pi mwaki apar, wi lobo moko ni kaka-ni myero kiculgi. Kaka-ni myero kiculgi pien lweny ka obedo mwaka apar wek kaka-ni jami ma lweny obalo, dano ma oto, lim ma lweny obalo, two ma lweny okelo tero mwaka pyerabic wek kaka-ni odug cen. Dong wan Acholi wabedo mwaka pyeraryo i lweny eni-ni. Gamente me Uganda pe oculowa. Pe tyen lokke ni gamente me Uganda nongo pe ngeyo ni Acholi myero kicul. Gin ma oweko pe kiculo Acholi pien kingeyo ni can omyero gumak Acholi matek-ki. Gin ma Acholi romo cato ki i nge lweny en aye ngom kwaro ma tye i lobo Acholi. Man aye gin ma abino ka bako doga ni wun litino Acholi ma tino wukatti woko wek wucwal dwon Acholi i palament, wek wucwal dwon Acholi i local government. Acholi lutela macon wan dong waye ni gin dong meggi ma gutino oromo pien gubedo i cawa-ni latin gwok pe tuko ki cak me i lawote. Lutela-ni gulonyo weng, lutela-ni gulonyo weng gubedo ki cawa-ni gin marac En aye lutela-ni kobedo ma gin tye ka dwogo cen bot gamente. Gin kobedo cawa-ni tye ka kati ki tam ma megi ma pe gitye ka penyo dano. Kobedo cawa-ni wun wuwinyo akol odwogo i gamente, ento akol openyo jo amuru, oketo jo amuru ni dong wadwogo cen bot gamente. Akol tye ka cato amuru calo akol ma pe duci tye ka cato lwak me Gulu Municipality calo en. Nobert Mao bene, calo en, litino Acholi weng ma gin gubedo ka lweny ki Acholi i kare mwaka pyeraryo ma Acholi omiyo boko lweny i cinggi-ni, gin gubedo tye ka cito bot gamente calo gin. Gin weng gubedo calo gin lulony. Do Acholi, an abino tin i dye tim kany me wacone ni, wun litino manyen, wun anyira, wukatti woko wek wucwal dwon Acholi i Parliament, wucwal dwon Acholi i local government. Bur ma myero agoyo mukene en aye bot litino movement, jo ma naka yang gucung ki yweri obedo i cawa ni jo manyen tye ka kwanyowu bayiwu cen wukatti ka cungo, wukatti ka cung. Cungo ma wun wubikatti-ni wun Acholi Litino-ni pe obimini wa ki ciling acel mo. Ka wun wumito ciling, ciling tye bot lutela ma gin gubedo i cawa-ni, gamente tye ka minigi ciling madit. Ciling tye bot lutela ma gin gubedo i cawa-ni, gin gucato acholi. Lwak me acholi, man aye dwona matin an abino ka yaro ka maleng bot i abila pa kwariwa ni litino matino, anyira ki awobe, Ki wun jo ma wun wugwoko poti pa NRM ma kobedo i cawa-ni, wutye dong ni NRM macon okati ka cung weki wucwal dwon Acholi ni gamene myero gucul Acholi. Cul-li ene-ni pe culo dyang. Cul-li ene-ni ma atye ka lok iye ni culle leb munu lwongo ni reparation. Reparation tyen lokke ni culo jami ma lweny obalo, to ma dano oto myero kicul, lim ma lweny obalo myero kicul, pe dyang keken. Tyen lokke ni dano kacel acel, wuwiny maber, dano kacel acel myero gamente pa Yoweri gucak culo aculi pi mwaka abic ma nyuto ni Wun ma wucito ka lok pi acholi-ni, ki wun acholi ma wumiyo kwir-ni, myero imi kwir, myero inge ni kibicito ka lok piri wek kiculi dwe ki dwe ciling ma nongo wi lobo omoko ni kiculi kwede. Lok me acholi, Tin an atye, abino i te got eni, got Ajulu, ki tyen lok. Got Ajulu kicako, Rwot i kwiya kare ocako i kare ma Arab odonyo i lobo Acholi. Arab odonyo i lobo Acholi. Obedo mwaka pyeraryo, Acholi obedo i slave, slavery pi mwaka pyeraryo. Lweny pa kony bene gin ki Museveni ocako i 1986 ogiko i 2008. Ka iporo bene ibinongo ni mwaka pyeraryo ma nyuto ni Lubanga aye okela kany ni abin abak doga bot wun Acholi ni wuye litinowu manyen. Wek gin guter dwon Acholi i palament. Gotte eni kicako ajulu pien i kwiya kare onongo dong ngeyo ni dano ma en ebidong kwede en aye litino ma en etye ka julo i te got kany. Litino ma en etye ka julo ma dong lunyodogi dong Arab dong omako ocito kedgi onongo got-ti boro-ni eni-ni ma wuneno-ni. Man boro ma nongo Rwot i kwiya kare obedo ajulo dano ki iye. Lwak me Acholi tipo okela kany ki tyen lok. Wujol lutela ma kobedo tye ka bino-ni wek wucwal dwonwu, wek ngat acel acel i lobo Acholi kany gamenne ocul pi mwaka abic. Enone keken en aye can ma i lobo Acholi oa. Can ma i lobo Acholi pe romo a ka pe gamente oculowa. Acholi. Man aye dwona, dong an agoyo oduru ni, Tin an dong atyero ka maleng lutela ni wubin, wubin ka cwalo dwon Acholi. An abibedo calo ngat ma bilok pi lobo Acholi weng me yero lutela-ni. Lutela-ni ene-ni wucung kun wujenge ki lapii pa Acholi. Ka wujenge ki lapii pa Acholi ma nyuto tyen lok ni wun wubicung independent, wun wubicung independent. Jo ma gin gin gucito ka cungo-ni myero inen ni pe iwoto ki transport me tiri bot lwak ento lim pe omyero imi lim pien Lubanga en aye otirowu ni wucit wular Acholi. Lim pe iye. Wun Acholi, atamo ni lutela ma tin an atyerogi, wujol lutela-ni wek lobo Acholi can oa ki iye. Jok jok ma malo.